Nag-reset ah. Gago ka, pre. Lakas yung Gago nagkamarap din pre. Sobat. Labat na ba? Alam mo, nag-ano eh. Nagpapalitan ng bars. Papalitan ng tipad eh. Uy! Ano? Saya to. Uy, good, good! Ayun na. Hep, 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 hep. Hep, hep. Hep, hep. Hep, hep. Hep, hep. Radi, mag-go. Yo! Lakas ng resistensya mo doon. Nagpupush up na nga yun pagkatapos mo daw eh. Eh? Oo, gago. Gago. Di mo ba nakikita? Push up yan din. Push up yan. Tuesday. Saan mo mag-uusap na lang magpupush up yan? Ako nga, makadalo lang, papatayin na eh. Tinanong kita ng all girl. You know, pre, everybody is flying. Oh, sige. It's a bird, it's a bird. It's a boy. Ang ganda yung Hollywood dito. Ay, yan o, ito pamuok ni ano, ni Lula. Alam mo, Sira yung ring. alangan kasi at ano. Ayun na. Yun! Pwede, pwede. Ayun na, si tatay. Yun! Uy! All-Star Weekend. Ano weekend? Hindi pa naman weekend, bobo. Ay, gago. Uy! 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 Sayang! Goal! Messi, Messi, Messi. Anong oras na lang, pre? 2 minutes. Uy! Uy! Sakit. Good, good, good. Tumigil. Uy! Uy! Pangulo. God damn it! Uy! Nagalit! Nagalit! Uy! Nice pass. Ano mo? Ano na? Eto na! Outlet! Iwan na full fight tatay. Ilang minutes na ba? Tapos na rondo eh, no? Nice pass! Uy! Alam kay boss? Bossing! Boss! Kamakama si May. Boss! Mayweather. Bossy! Pasa! Pasa! Woo! Triple double, no points. Baka meron yan, baliw. Ano yan? Rookie of the year yan, pag ganyan. Siguro ako. Takoya ako. Takoya ako. Yeah. Uy! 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 Oh! Hindi ka trabi yan? Whoa! Pass first, behind the front. Tyrese Halo version. No. 1 minute! Jimenez. Mas umangat pa yung ulo kaya sa ano yung kamay. Uy! Nice play. Boss! Bossing! Ikaw na naman! Boss! Hindi sponsor ng coffee kasi nito. Si Joel. Joel! Burger ka sa akin. Si Maloy, kamukha ni Balong. Mini Maloy. Nice one! Last 2 shots na lang yan. 24! Brought to you by Silica Papaya. Makinis ang bulat, may timang burat. Uy! Hey! Outlet! Dunk! 5! Nice one! Set!